Helo, be ddy Grobys, dyn nhw fi, a dwi'n astudio Cymraeg fel gradd ym Mhrifysgol Bangor. I ddechrau, nes i fwynhau tygaun ar iawn efo'r ddwy ochr bennaf, sef yr ochr gredigol a'r ochr ffeithiol, sydd yn parhau wedyn pan ddech chi'n astudio lefel A. Yn lefel A, mae yna chwe uned. Yr un cyntaf ydy'r uned llafar, lle nath yn ysgol i benderfynu dewis y testunau y ddrama Siwan a'r ffilm Hedd Wyn, ac oedd o'n chwa awyr iach cael trafod llenyddiaeth yn hytrach na be mae efo'r obsesiwn o'n mysgu'n bob o bod cwbl ydy llenyddiaeth ydy jyst sgwennu traethodau bob munud, oedd o nes i fwynhau hwnna. Wedyn, yn yr ail uned, fatha nes i sôn gyna, mae gennych chi'r dewis lle ydych chi yn gallu mynd ar drywydd gredigol neu ffurfiol eto wrth sgwennu gwaith cwrs. Wedyn, y drydedd uned ydy yr arholiad ysgrifenedig a'r farddoniaeth yr ugeinfed ganrif a gramadeg. Wedyn, yr ail flwyddyn, a hon oedd yn hoff i ni, ydych chi'n cychwyn eto efo llafar sydd yn eto chwa wiriach lle ydych chi'n cael trafod llenyddiaeth. A tro hyn, da chi'n studio nofel, a fe si'n ffodus o gael studio nofel Dangodd y Goncrid gan Mihangel Morgan. A i mi, mae hwnna'n un o'r nofela pwysica'r iaith Gymraeg, a yn hoff nofel ei erioed. Yn uned 5, da ni'n cael rhywbeth o llechio nôl i gorffennol i drafod yr hen gerdd cywydda a chwedla. A yma, dwi'n meddwl bod pob yn sylweddoli pa mor anhygoel ag unigryw ydy'n iaith ni, a ers pa mor hir mae hi wedi bod yma lle. Wedyn, da ni'n gorffan eto, fatha nes i sôn gyna efo elfen gredigol neu ffurfiol, a da ni'n ymateb i destuna ar y trywydd yna lle. Pan nes i gyrraedd y brifysgol, mae'r dilyniant o ran y cwrs yn rhyfeddol, a mae bob dim da chi wedi ddysgu yn lefel A yn gwneud hydnod mwy o synwyr, a mae fatha bod chi rhyw fath o'r mwy o gig ar yr asgwrn. Mae'r dewis modiwla sydd ar gael yn ddiddiwedd bod chi isio canolbwyntio a mynd ar y trywydd ffeithiol, credigol, os ydych chi isio ydych chi fewn i hanes, byd y theatr, byd y cyfryngau, mae bob dim ar gael. Yn ola, ond yn bwysicach na dim, mae myfyrwyr Cymraeg sy'n astudio yng Nghymru yn cael yr arbenigwyr yma yn darlithio iddyn nhw. Da ni'n cael beirdd ag awduron ein gwlad ni yn darlithio i ni. Da ni'n ffodus iawn o gael y wybodaeth wirioneddol o lygad o ffynon, a mae hwnna'n rhywbeth da ni angen ymfalchio mewn, a mae'n rhywbeth unigryw i ni'r Cymru, a da ni angen manteisio ar y cyfleoedd yna. Diolch!